Lakhain koirapho nilip MSC constituency lapen lakha kripli korkanthi MSC constituency ke parlo arlongbuti phonglangso rongkresi arong asaratum towar kachaslamasai kedengpot arlongbuti phonglangso searchingri amai phu larsing rongpi lapen kongchunbang semtemung alang litumpen patripi ponse arong tin arong asar lapen mekar kedoana tumpen chingwai chingsai ponse chokhila pen arlongbuti kacheleng atowar dampar set along kedam kebang kejoy keji apan pura arong tin lapen adon tin pen tangka sikap harupli an cirung ponsi kedam tang ni final kep thang aceklo pen pangcheng ponsi kedam tang aceklo ni phai cricket hom arni patang pon longlo labang sosai ke patang pon jia phan pumatha pen ke ongdung abang pubang phiatum cerap citudun si patang pon do tangka maha kacerap kacitudun abang phatum pen Winson Ronghang, Jiten Singnar, Roton Singh, Mukesh Kumar, Son Ronghang, John Timung, Muniram Teron, Rajas Tiso, Agustin Teron, Suresh Tiso, Rilipson Teron, Orun Togbi, Surin Teron, Konto Tiso, Alang Litum, Cirap Citodon Bosi, Pachinipon. Lapen, Kedam Kebang, Bolero Pickup, Kedoan Lapen, Trekaratum Tame, Mathapen, Cirap Citodon Si, Bangso asayalong RDP dun. Bangso pena jok ronga sara tumahin pen kacoro pajerpon. Lapen kumatnya bang pubang pijong si arlongbuti honglangso searching ri amai amen pen kumatne along tame. Nahok tame ali kacho en arjudun long lapen thekdun long lok plotang te searching ri amai pen kangsai pado ponbek jibusi pachini pontu. Lapen Tim Karbianglong, Mate Karbianglong Thomas Council CEM, Dr. Tuliram Ronghang, Anparta MP, EM, MSC Kedoan, Aphantame Alang Litumpen, Kachoneng Ripon Tuke, Kedam Kewang, Lang Telang Pengahut Kejoy Keji Aphan, Pumat Hapon Pen, Akhoi Puta Along, Keme Muchot Mate Ather Kedo Muchot Adelong, Kipi Ponbek Jiaphansi, Chuneng Ripon. Bang Solong, Alang Litumpen Setambe, Nang Pibek Popo Alam Chak Setambe, GP pen rong aradatum neng cethepon lasi APSCA ahin pen kado kabe aphan tame non kebangji eprang la anso se kisung ke boy kedoan tame nang cerap nang cetodon popusi alang litum pen ning cethepon puta thanpon arlong buti pen arun rongpi news 7 notice aphan kulwang thu lasi lebang so kam hansita Konsil kecari itu nitum hanang rap thek jibon pu nitum to war cholang monglo non tuan sita da sini to hanang rap son te mission pora lang pie de long si don pet lo pote nitum han tha ki siksa belo to war bang ke non ko lo son si selam bom lo celeng bom lo gari sa sita to pede nem hanjang si jordam nem pu si jordam ku si jordam to son si nitum non ta subi bom lo la posi la de long nang ke don pi pet je phan sita doktor Ram Ronghang ke hai lang nitum matha pon ra bo ikon ra ni tu phanang ra pason te misenji la sila bang so kamalong penang tum ni tu phan ningi mi pen ni tu phan awara long nili tum dak kadok ave rong kri siarat do tateng sarkar tu penta penang nang rap lo sita unedelo kasi pini abang kini tu rat tu paning ki ni tu maning cepat siksak pen rong ni tu cirung cereksi ni tu kadok ave claim lo labang so teng pen pini ana bangke labang so JCB pen tapi lanon driver atum la pen agari ke ban wek dak bol langsu tu sorong gambora ke hai la pen banga khai tum sita mini tum phaning honeng jin su si aning hu he pin pen la an long aju sita me ni tum phang kam claim pilo